Okay, natotela kuli journalist uwachipusha question ati ba president nomba ah, ifyupo filepwa sana mu Zambia, chilelenga ni chinshi? Bushe imwe nga mwaisa pali bu president ifyupo mukachitapo shani? Because filepwapwapwa sana, problem takuli. Ah, nga mwalolesha mu chalo chesu muno, uwastade ifi fya fyupo fyupo ni nekafi nineka fye waishibikwa. Lelo elo twaile mukustade fine fya fyupo fyupo, twali abengi, nomba bambi tabamoneka, but ine pondi. Ah, mulalufyanya, ilefwaika lilya efyo mulecita. Umwanakashi lilya nga mwapisha fye wedding, katwishinga ni kitchen party, mulefuma fye ku wedding, taulamusenda ku ng'anda, kumuleta first kuli ine, wa bookinga na lodge, naikalako nangu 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 7 days. Iyi 7 days nga yapwa, mulya mu lodge ninshi natupanga, ninshi nimusambilisha bwino bwino ifya kusunga ichupo. So ifyupo mukalamona tafyakalepwa nokupwa. Elo enshila imbi na yena, ifyupo takwakabe okulaupaupa fye, kukalaba ama qualification ngolefwaya okupa, not John Solio Bwali, ah, John Solio Bwali tabakaleupa. Ngolefwaya okupa kamuna akwatako na 5000 mu account, elo waupa futi. Ngolefwaya okufyala nakukwatako nangu 10,000 mu account, elo wingafyala, not ichifyale fyale. That's why mulemona nomba n'amajanki nomba nayafula, kaili kuleiba fyati limbi John Solio Bwali aupa. So ifyupo fikabako difficult. So imwe bonse mwe baledandaula yoyo ba president, twalachita shani, tukachita shani, ah ah, ifyo chikaba. So ifyo fine namyeba, mwilaba umwana kashi nangu tapali wedding, nangu fye fila fine olefwaya okumupa, waiza, oh ba boss, ndefwaya okumupa omwana kashu, namuleta nomba kosi fila fine wandipilila ka lodge nangu 7 days, namusambilisha ifyo ichupo chilingile okuba, elo nomba nakuletela ku ng'anda, mwakulamona ifyupo mukalaikala nangu 100 years, mwalikala fe nangu 200 years, ichupo tafyakalepo nokupwa ifyupo. So if yabakweteko question imwe.